o le maliu o le tātou li I whaahola o whaapeo na whaasa o loto ina I tātou lo na lo whamlo na ngale lei na ia tuku ailo na mamalu ia sau isa ili maile na lei loa sa o tātou talanoa fo I le aso sa a ona tuku ai le leo leo mamue le lei ia mamue iwa iwa o I lātou o ua mi o tonu a lu su e maile mamue o lei loa o e ma o te loa ana whaapea na o oe lava pe to atasi lava le tangata I le lalorangi whaapea na o oe a tangata le lalorangi ai te ua e anga sala e te loa e sawa Yesu e maliu mo oe tu sa lava pe na o oe lava le tangata le lalorangi pe na o a o foi e sau lava o e maliu mo au
mea nau te iloa ai le alofa mleanga le lei o le atua, o ia o le atua alofa, ia ua ia maua, ia ma saunia le awala mo i tātou uma, e alale i le maliu o Yesu Keriso, o le awala na ia whaia, ina ia mawhaiona manuia i tātou, whaatalo fatu ia tātou, ele nei fo itu la fiafi ele swafa manu malo Yesu Keriso ia le Nasareta ia le atu Abraham le atu Isaako ma le atu Yakobo te whaatalo fatu ai ile pa ia manu malu si tātou watanu lo fa peona mafuta mai tutono mo ta malawa ele nei fo itu la so ino tātou pulo kalami lo fa peona tātou tatanoa ile mana o au upu o the power of your words. O mana tātou talanoa ile telo nisio tātou o ongo tātou talanoa ile mana ma le upu a le atua. Ai, o te mana o e fia whailoa fo isio tātou watunu. Ia le tāhua o a tātou upu. A tonu ele o iloa le toa tele o nisi le tāhua o hana upu. Ai, o umona tātou whaua fo ile whaavaya mo tātou talanoa ile tāhua o tātou upu. Ia sa whaapeo o na ta lafo tātou upu i le tele o taimi, le tele o aso, mono tātou le iloa. Le tele o afianga, i ma mea o loo whaapeona afia ilo tātou wola i le vai tau po o le taimi le nei. E mafua mai ono o upu no tātou lafo i o tātou mutu. Mea le ala i ona te pena lo loto, i le nei fo i afiafi o le a o tātata noa. Ia ma whaasoa fo ia te o tau, nisi o vaenga ma le fiong pa ia lea. Tua la tātou talo, le tua la mātou tamāt, talo i la o fio i lo lofa mlo wanga le leile na ia fiafi, so ino le mātou wa onga te talo i lo wanga pa ia se efeso so ni mai, i le mafu fau e me silo ni tangata vai vaita ma, e le o le poto po le ata mai o se tangata, e wha moe moe i lo wanga o le efeso so ni mai, mai upu i lo ngutu, e le ngata i lea wha te inga i whaingo fio na malama lama, ai mai sere ngā lue o lo wanganga, ia ma whaiona malama lama o mātou. Loto au tatanoa i la upu, ma tala ina fo i laua fio, ngā tatalo i laua fio, ia vai tonu ina e lo wanganga, ai whaunga ai le mea whai ngā ruenga o lo ngutu le nei a fiafi, se e whetalai au whaafufonga lau whanau, ngā lue mai lo wanganga i le nei a fiafi, awa im whaatonu ia te i mātou, ina ia ma whaiona maua i mātou le upo le ola, le upo le poto, e ola ai o mātou wanganga, ngā lue mai lo wanganga le nei a fiafita ma whisosoa ni mai ma lau whaunga, e ngā lue i loto ma ola o lau whanau, ona sua wha o Yesu Keriso, wa ole ma wala au atu ai nei, amen he ma ameni, hallelujah, amen, hallelujah. Amen, guys. Vi ia le atua le nei fo i tu la le fiafi. Lena tātou tarano i le aso tofi vai aso, lena te anei, ia ma so ino tātou bloka lame mailo na whaavai, o umo no o tala noa ai. I le tuse kenese no tātou au mai ai le ata o le atua na ia whetalai, o na iai lea na whetalai le atua i lana upu, o na iai lea na whai atu ia malamalama, o na malamalama ai lea, na whai atu fo ia iai la au, o na iai leo la au, na ola na whetalai ngā foi, sa whapeo na whausia ai le la o le masina o whetu, o le pouliuli ma le malamalama, na wawai ina fo ia lana whetalai ngā, whapea foi vai, o vai le langi, ma vai i le lalo langi, o le vai tafe, o le sami, na whetalai o na iai lea, o manu whelelei, o mea umalawa i le fōwhoanga i tutono le tusia kenese, sa whaapeo na whausia uma i le atua i lana upu. O no o mai la ia i le mataha upu i whai upu e lusifu ma le ono le tusia kenese pēr, mataha upu e mua. O lo o whaapeo na whetalai i le atua i le tolu tasi pa ia fo mai, o maia, tātou whaia le tangata i lo tātou whaatusa, ia fōlinga ia i tātou. Amen. For mai o maia tātou whaia le tangata i lo tātou whaatusa, ia fōlinga ia te tātou. Lono winga, o le atua o i o le anganga, o le atua a whetalai o i o le atua o le whaatuatua, for mai na ia whaia mea umai le whaatuatua. O sa whaatuatua i lono loto a whetalai o na iai lea, na ia whaia fo i la le tangata. O lona winga, e iai fo i le nāturo o le tangata, pe o le awala lea na whausia i tātou i le atua. Na whai i tātou e le atua i lona whaatusa, ai whaatusa ia te ia, ai awane awese se ina e nise whaapia o tātou o ni atua o pei o le atua. Wa o inisi wala tātou whaawinga ina, e ui o lo whai mai le tala al whaisalamo o tātou o atua ala titi.
ona fo ina faua i tātou i le whaatusa o le atua. E le i whaia se angelu i se whaatusa o le atua, pe na whai se manu, pe whai pole a lava nisi o vaenga o le fofuanga, hei, na o le tangata lava, na whaia i le whaatusa o le atua. E whaatusa i le atua. Mele na e alai, ona taha ua tātou ma taha upulea, ona sao tātou va ai le atua le na whaia i tātou. E le ngata ina tali tonu i lona loto, ai na wheta lai ona iai lea. Amen. Mai la i ora tusia e feso e lima, whai upu mua mofa, mai ole nei ia whaa o tou i le atua wha pei o le whanau pele. Mai ia whaa o tou i le atua e pei o le whanau pele. O le tusira na e feso e lima no whai upu mua mua. Mai ia tātou whaa o wha tai i le atua, wha whiwhea. Tau tātou wa ai i le atua, pena tātou wa ai i le atua, o ngalue le atua. Ma tu fwor wheta lai ngā Yesu wha mai, o te whaia mea no o wa ai i lo utama o whai. Right? Ma mea no o wha alongo ai. Le ngato mea na wa ai e Yesu i lona tama, ai na wha alongo i fo Yesu. Mai la Yesu, o te whaia mea no o wa ai i ai, o whare mea na wa ai e Yesu, a mea lona tama na whai. I te tonu tu se kene se, na e lau tātou wa ai, i le nā tua o le atua, i le ngata i tali tonu i lona loto, ai wheta lai o na iai lea. Fo mai la i o le tausia a lea foi, a le e feso na e lima fo i bua mofu, mai o tātou wha o i le atua, wha pei o le whanau pele. Amen. Tātou mai rola i le. Le no toi alu toi pa ia ni sio vaenga no utaha ua i le tātou ma taha upuna se i ma vai atu nei le stofi, mai tātou e fo i le mareko. Amen. Stone roll to sia mareko lo ia inisio. O a fionga le atua po feta lenga ia Yesu. A whaina wha mail feta lenga Yesu o te whaia mena o wa ai o whai e lo utama. Ia pe o te wha o fo i lo utama. Tātou o lai wa ai. Se tasio ana wha ita inga sa wha peona o na whai a o iai o ia laulangi. Amen. I tono tu sia mareko les fu martasi. Amen. Ina ua whapeona whetuu po o tui fo i Yesu le mati. Ia, halu le latu sa valinga toi fo i mai. Ia mai o lau mate le mati. I role na wheta fo i. Fo mai rola i o lau so o Peteru. Fo mai ona mana tua ai lea e Peteru. Wa whai mai i ate ia rapi e. Whaauta i le mati na e tui ia. Ua mango. Ona talia tuai leo Yesu ia te ilato, ua whape atu. Ia o tau whaatua i le atua. You know, have faith in God, or the other translation says, have the God kind of faith. Po o le ia te o tau le i tu a inga whaatua o le atua. O le whaatua, le ali tu a inga God kind of faith. O le whaatua le e tari tonu inona loto, ma wheta lai. O le isi ona wha le winga le na. O na whai meino la iru whai upo e lua tonu, whai meino la iru whetalai ngā Yesu. A wā, e moni, o te whai atu ia te auto. Ai se whai atu i le nei maunga, tu so lena whai i le la au. A o le utara no Yesu i le maunga o le mea e te le, e siri atu na te le i le la au. O le la au e tu i te tonu i lunga o le maunga. A leo wha mertala Yesu, o tango Yesu to e si i lunga lea. Si i lunga ia le i le tūlanga o le mata upu lea. O le ua ofo le au so o i le la au na tu i Yesu, pena whetu o Yesu ua mate. E whamatala Yesu, a wā e moni ele i whamai Yesu, na o hau lawa e mawhaina whetu ua le la au na mate lea. No. Lea whetala ngā Yesu, le na ta ua Yesu stasi on whetala whamai ea. O te whaia mea no o wa ai o whai e lo tama, o a mea na wa ai Yesu o whai e lo tama. Tari tonu, whetalai o na iai lea, whamai la i o tusia e wheso hea, whamai i o tātou wha o i lea tua, pei o le whanau pele. A whai o oe maa o matala tu spa i e no o tātou talia Yesu, o tā ua i tātou o le whanau o lea tua, a whai o oe o lea tali o lea tua, tātou te wha o. I lo tātou o tua, wha tua ma tautala. Ia, fo tautala i lea fo. I mea o tātou soifuanga, amen. O lea lana whai e Yesu. Ina ua whai e Yesu, ia le whetu o Yesu, pena tala no Yesu le mati ia mate. O na mate ei lea, na whaatua Yesu, wa mate le mati. Tusana, no watu loa, watu Yesu ele o fuare mati, fumele whetalai ngā Yesu, ilunga atu ma Yesu, awane i toe aisisi mai ate oi. Ia Yesu la ia, o lau ma mate le mati. E ui lava o la helanu mea mata mai lau o le mati.
I le vaaia Iesu o laua mate le mate sia, na tali tonu Iesu o lana whetalainga, o laua taunu. Ona sa vali lola i le vaaila le auso, o la lava e langu mea maka mai lau o le mati. Wa ana whaapea na whetalai do Iesu mate lau o le mati, se manu e ofo le auso o le taimiraru na peita ile ai. Lona winga, o la lava na lanu mea mata lau o le mati. Ai na hoa alo leo lato sa varinga, o le toe fo ina mai le isi taimi. Ai o mai o laua mate lau o le mati, le alo lau ofo i lo. Mana tua au tau, o le wha atua tua, o le wha lango lango po le wha moe moe le i nele o vai o le mautino le o mele o vai. Faith is the substance of things hoped for, is the evidence of things not seen. O le mautino le o mele o vai. E le o vai e Yesu lau o le mati o lau walanu mea, o lau walanu ena ua mate. E le o vai e mata o Yesu ha o le mati o lau mate, o lona wha atua tua o lana upu o lau tau nu. O lau tau nuula na upu i le vaaila le whaatua walk by faith o lau a pēle mati. O le vaaila wha le tino lau so o la lava e langu mea maka mati. Na whato a vaaia i le aso na so o wai. Ia po le taimile na toi o hui mai ei. O le ua tupu whamela whetalai ngā Iesu. A wā e moni o te whai atu ia te auto. Ai se whai atu i le nei maunga. Ia si itia oe ma ia la fo ina i le sami. Malele ma salo lona loto. Ai pei tai e whaatua hia. E tau nuu lava mea na ia whai atu ai. O na whaia lea mo ia o le mea na te whai atu ai. Amen. E le i whai mai Iesu na o ia ma whai o na whata i ta i lea tua. No. Amen. O na iai niso tangata lato te whai mai ia o mo Iesu ngā ia. O Iesu nola i le tino. Na mafua o na tupu, pe mafua o na whamatala tu spaia, ele aise pepelo i lona fofonga. Amen. One of the thing, because o Iesu e tautala i le upu, usolona o le upu e tautala i Iesu, ele tautala i se pepelo. Mea fuilale na a ho ai ele whaangutu lua Iesu, a whetala i Iesu e tau nua sea, ona foi e iai le malusi anga i lana upu a wai le pepelo. Amen. Hona mea na lai ona le tau nua tātou upu. Ona ea. E se uma tātou tano ele vahenga na. A whamere tala tātou hoi nisi o a foi o translation. Ia po nisi foi o whaaliwinga. Na o la fionga pa ia lea tua. Ine ima whai ona tātou moa mahi. Ia il whetalainga su. Fumai ia whetalainga Yesu. For surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Who speak to the mountain? Ele o le atua e tautala i le maunga. O ai e tautala i le maunga. E tu tonu i, o oe e tautala i le maunga. Not God. Yes, it's not in the scripture. Ele o le atua e tautala le maunga. O oe e tautala le maunga no ta ula mata upu lena te nei. Your words carry more weight in your life than anyone else's words. E sili atu ona te lele a fianga o lo soifua ma lo wola i au upu. Na ilo upu a istangata, ma upu, e o lava i le upu a le atua. E sili atu ona te le ia le fianga o lo wolanga i au upu. Na ilo o le upu a le atua, po le whetalainga a le atua, ia po upu fo ia. Me le taua te le upu na whaia i oi, te uwha pia mai nisi o longa winga la mo sili aku la oi le akua mala upu. No, it's the way that God made us. O le au wala, pe o le whinga le na whaia i tātou e le atua. Na whai i tātou e le atua i lona whaatusa. Amen. Lea lana whetalai Iesu, pena tautala Iesu, ona tupu lea whaliu leo Iesu foi mai. For surely I say to you, lai whaatano yona au so, whoever, mana ia yo le whoever, anybody, la via ima Kevin tonu foi upu lea, la via ima oi. For my, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Amen. O lai tala noa Iesu i le upu e te tautala ai. A e tari tonu i lau upu nama e tautala, o na whaatau no ule ia.
A tonu la foi mai nisi longo winga la wa e fu lon fa winga ina fa pena fa petanga to longo winga la lua ko le maunga ke kau wai e kau kala le maunga. Meritala Yesu o te tautala I mea no o whaalongo I lo tama. I only speak the oracles of God. Se I longa lava e whetala I eile atua. Lona winga a whai te ngofo whai kako prokalami. A ke o saule atua whai mai tau Kevin. Alu e waile maunga, alu e whaile maunga ngale si ikiama I halu le sami. Pe a whai mai eile atua I tau te au ngofo a ki ofo mai le atua I kia. Ia pe hua whaisa anga pongi a whetalai mai le atua. A whailau te tali tonu I lo uloto. Ma o tau tino ma o walu te whaile maunga uno wa whai mai le atua. E tau nuu la, aisea, ele o sa upu, o lau o to e tango wha, wha tau nuu le upu le atua wafo ele o hau e whaia. E pau lava le mea le tangata e whai, o lea, ono tātou na whaia le whaatu so le atua o tātou fu, la na o tātou tau tala. Fo mai lo tala tuspa ia fo mai le atua, ua o tau, ua o sa hauni e whaatau nuu I la upu. O la lai tilo le atua e whaatau nuu I la na upu. Amen. O lai tilo le atua e whaatau nuu I la na upu. Ia e nisi o whaale winga o fai upu le wha mai nisi, nisi fo au na le atua. Fai mai o le maunga le tala noa I, o le tala noa I whaafita hauri, which is e sa o maunga o le o langa, ia matu langa I le tātou wa aina I le anganga. Ai o le context ai o le tusi, e sa o le maunga wha le anganga le tātou wa ai. Ai o le whitalai ngai e suri, o lai wa ai sa o le maunga. A tono se maunga lai lunga la au le matala Yesu, ai se o tau ea. A foi e tali tonu le loto mta utino e fai atu le maunga le si itia le maunga le ma ai malafo ia le sami e tup amen fitalainga pe a fai atu ai le atua amen so o le ala tatou te fai I na fai Yesu fali ulola Yesu lona winga ono lai loa Yesu na fai I tatou I le faatu so le atua o le mea fuila na lai na fitalai Yesu I le la au ia mate ona mate lea asia ona na ia faa o a o ilona tama ea, I le ngata wha atua ma tau tala. Ia ma wheta lai fo. Le na whai Yesu, ai li whai mai lai Yesu na o ia mwhai na whai. Le na whari o na au soofo mai, a wā e moni o te whai atu ia te o tau, ai se whai atu le nei maunga. Ia si itia oe ma ia la fo ina I le sami, ma le ma salo I lona loto. Ai peitai e wha atua ia e tau nuu lava mea na ia whai atu ai. O na whaia lea mo ia o le mea na te whai atu ai. Amen. O le awala lea na whetu ua Yesu le mati. O lea, na whaatua Yesu e le I maa salo I lona loto, ua mate le mati. Ina ua whetalai Yesu, a wana I toi ai meisesi te oi, wai loa Yesu I lona loto, o lau tau nuu. O lau ua mati le mati. Wa matua mati o le mati a. Whamaila I o le tusia korinito. Amen. Lua korinito lo na mataha upu e wha, foi upu e sfulma le tolu, foi mai le tala a Paulo. Foi mai le whetalai ngā Paulo, le quote mai e Paulo, foi upu le foi mai. O loo ia te I mātou, lea lava loto whaatuatua. Le whaatuatua lea Yesu, the same spirit. It's the spirit of faith for mai. O loo ia te I mātou, lea lava loto whaatuatua. Pei ona tu sia, ua o whaatuatua, o le mea lea no o tau tala atuai. O I mātou fo'i ua mātou whaatuatua, o le mea lea ua mātou tau tala atuai, o mea ia lua e le mawhai ona e ave ese ina, o le whaatuatua ma le upu o le whaatuatua. E whaatuatua lo loto, ma tau tala ai ia lo ngutu. Pe tau tino e lo whaiva. E le mawhai ona e separating le faith from confession. These two always goes together. Biu se masana e o whaatasi. O le whaatuatua ma le tau tinonga. Whai mai le whetalainga le ono. Teimi o le whea nginga tuai, sa whaatuatua tangata o le whea nginga tuai, ma lātou tau tino fo. Me fwna mai tala polo, ua tu sia for mai. And since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believe and therefore I spoke. We also believe and therefore speak. Lai tala noa Paulo I la uwahenga I tō whenginga tuai, ma I la tōna, le ngata no la tō whaatuatua, ma tau tala, whapena fo Yesu, sa whaatuatua Yesu, ma tau tala, whamelo tala Paulo. We have the same spirit. The same spirit. We have the same spirit. Ma tala tuspa I o le nganga lawe tasi na whaatuina mai Yesu mai na ye woti, o nei to tonu ia te oi. The same spirit.
O le anganga la le nā, for mai le tala polo, o te whaatua foi, ma o tau tala. Why? Because we have the same spirit. This is how we operate. Ono le whainga le na whai I tātou e le atua. E le ngata ina I o tātou tari tonu, ai tātou te tau tala foi. Amen. Te tonu ora tusia whaata oto, le ena tātou tala noa ai. Amen. Let's go. Toto mua I le tusia a Peteru. Amen. Tonu le mua Peteru oro na mata upu tonu, whai upu e se folo. Amen. For me le quote mai Paulo le Salamo, I think Psalm 34. Le matala Paulo I for mai awa o le fia manao I le ola ma ia I loa haso le lei. So ia le tautala lona laulau whaiwai upu leanga ma ona lau ngutu aua le tautala wha ole ole. Ese leta mai o le tuspa ia ese, this is the Holy Spirit through Peter. Ole tala noa leo le anganga pa ia e ala mai a Petelu. Foi mai, awa o le fia manao I le ola. Wow, pila, a feu te manao o te ola umi. Foi me le whetarainga tuspa ia, ma ia I loa aso le lei. Amen. See good days. Mai so ia le tautala lo na laulau whaiwai upu leanga, ma ona lau ngutu aua le tautala wha ole for he who will love life and see good days. See good days. Let him refrain his tongue from evil and his lips from speaking deceit. O le fwe meritala le tuspa ia I a white fia va I see good days. O le ka nesa a whi te mai, that's not a good day. A whai e te mai le ngungu, that's not a good day. I leo ni aso le leila aso na. It's not a good day. A whai o leo, o lo wolanga a to, a whai o le luas fulu muli o lo wolanga a to, na o le mai lava. I leo ni aso le leila aso na. O aso mai, o le mea nare ina au mai le tuspa ia le au wala, I le taimi le nei ma tau mai ate oi le taimi le nei, a whai wa e fiola umi ma e wa aia ni aso le lei lo soifua. Fo mai le whetala inga pui lo lau whaiva, I le upu e te tautalai, au e te lafo se upu le oti ona olona mafua anga le, I te tono le tusia, whata oto. Amen. Hallelujah. I show you the scripture so that you know o laito tonu le tuspaia. Ele o se poka Kevin, ia po o se mean ka whau Kevin tau noa tuai. No, it's in the Bible. I te tonu le whata oto se fulu ma le valu oro na mta upu e lua se fulu wha mai. O le fua o le ngutu o le tangata. Amen. This is really nice scripture. E maa ona ai lona manava. Fo mai la ia, e maa ona o ia I mea e tupu mai I ona lau ngutu. Amen. O mea ia te tautala ai. Fo mai tala le tuspa ia, e tumu ai lo manava. E te ai ei foi. Fo mai, ana il whaperetania. For my a man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth. O fua o na lava la ngutu. E te toi aia ia oi, from the produce of his lips, he shall be filled. For me e whaatu muina oi, I upu po o fua o la ngutu. O le isi translation nei la for me filled your belly. Po o lo manava, the center of your being. O lona winga, o le tala noa malitus pa ia I me ta tau talai, for me ona fua. E toi maha ona I lava lo manava. For me la ia, o le oti, ma le ola, o loo I le pule le laulau whaiva ia. O e mana na o I la tau te ai I lona fua. O le ola ma le oti, o loo I le pule le laulau whaiva ia. O e mana na o I ai, la tau te ai I lona fua. A whai e te mana o te ai I le lei, lono winga e te ai fua le lei pe a e tautala I le lei. E le mawhai ona e to ina le ki polo a e fua mai e le apu. E le mawhai unga ko inga le kalo a e fua mai le ka amu. Pe ola mai le ka amu. O le a lava le la au e te to ina, o le la au le na e te ai I lona fua. Fa pe na fo I la a e to ina le oti e te a. E te ai le oti a solo wola. Pau lava ngā o le me moa. Na o le oti. A whai te tautala I le mai, na o le mai lava e te lua whiangai.
Asia, ele whamatala tu ia, you will have what you said. Ole mea na e tau tala ai. You say so. On me lana e tango o e tau tala ai. E te toi ai lava. Ona la, ele o se fiolo se isi, it's, you know, it's in the Bible. It's the way God made us. Ole wana na whaia i tātou e lea tua. For me la i ole. A fo ino le mea. Ole tusi la tātou te tala no ai. Amen. Hallelujah. A tō woi le tusi a Jakopo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Le no to e alu lava to e pa inisio vaenga no o ta ua i lea so. Excuse me. Tusi lea Jakopo. Tata noila i nea fia filtasio vaenga o te fita noai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, just before we go to the book of James, to atu tasi i tuar tusi whata oto. For mele tala tu spa ia ua maile ia i tātou e a tātou upu. Tātou o tuar tusi ia. Ile tusi lea whata oto. Whata oto lona ma tā upu e ono. Pe ua saia i tātou e a tātou upu. For mele tala tu spa ia i wha upu e loa. Whata oto e ono wha upu e loa. For mai. Ua maile ia oe i upu alo mutu. Ua maua oe i upu alo mutu. O upu a o lo mutu. Na e tango e a oe toe maile iei oe po ua saisaia oe e au upu. O au upu ua toe saisaia ai oe po ua toe maile ia ia oe au upu. O au upu wa e mai ai, o au upu foi wa e manui ai, o au upu wa e oti ai, o au upu foi e te ola ai. O au upu ua maile ia oe i upu alo mutu, ua maua oe i upu alo mutu. O le upu tu spaia. Amen. O upu na e tau tala ai, wa toe maile ia ia oe. Ai te lo i loa. To te loa mole aponga leve leve. Wai mole aponga leve leve. E lua aponga leve leve o le olanga, o le aponga leve leve poto, ma le aponga leve leve valea. O le aponga leve leve poto, na te tango fain mo le meo le, mo le meo, lona wha moenga, o le wha moenga o le afoi, o le mele la tue, mo le spider, le aponga leve leve. E na te tango fai le spider, e na te tango fai mo meo le aponga leve leve. O na alura ia moe i lunga manofo ai, ai na mafuana ia whaia le aponga leve leve le na, ina ia o atu ia mo meo ana, po o manu fo ia le la ai aponga leve leve, o atu mau ai. O le aponga leve leve poto la, e na te whaia le aponga leve leve, ai le mau inga ia. Wai e ifo le aponga leve leve valea, na tango na ia faule le aponga leve leve, ai koe maua ianga ia. E umai fonga vai se taimi te la toi o le aponga leve leve ala e pe le aponga leve leve o la ko e mauanga i langa aponga leve leve ngafai. O le mela na o le aponga leve leve valea. O le kango ngai faile mai lei ai ko la vea yanga ia. Ai ese mai la i le aponga leve leve ata mai. E tango faile aponga leve leve e maua ia na mea ai. I ma moe le lei ai. Ai le la vea ia ia. Pe fa pe na la ia soifuanga le nei. O le tangata poto, ma le tangata valea. O le tangata poto, na te fausia lona lalo langi ana upu, e ola manuia ma ola fia ai. O le tangata valea, na te fausia le mai lei ona laumutu, o to e lave la vea iana ia. Le lafa matala tuspa ia, ua mai le ia oe i upu alo mutu, ua maua oe i upu alo mutu. E te le oiloa, o au upu na e talafo, a nau o to e mai le ia oe. E te le oiloa. Foi ono o le foi o le mai le o le me te le o iloa. E te le o iloa o la te fai for mai. I just saying. Tu so la te ona lafo lava o tala malo le iloa o au upu le na o le ato e mai le ai o po o toi sai ai o ia upu. A wala te pe o le aponga leve leve vai lona mafau. Ai a pei o le aponga leve ata mai e na te fausia lona lalo langi i ana upu. E le ngata e manuola manuia ai ma moe file e mua i lunga ma manuia ai ma maua ena mea ai. Amen. Mea na rata o le aponga leve poto. O le aponga leve valea. O le umana fau o lana aponga leve. Ai koe la vea iana ia ma maua ma pea ia. A wala ia awana i mai le ia oe ia upu.
Aua na I mai le ia o ia upu wale matala tusi pa ia. Ua mai le ia o I upu alo ngutu. Ua maua o I upu alo ngutu. O upu lava e o mai tutonu o tātou ngutu. E whaapeona to e mai le ia I lava I tātou. Amen. Tātou mai lola I le tusi lea a Jakopo. Jakopo. O lona mata upu e. Hallelujah. Is it 3? Yeah. Tātou hōre tātou whaitau le lefo le vaenga tahua le whamai. Amen. Tātou atu mua lai lunga whi upu mua. A mata mat whi upu mua whamai. O usoi, aua le toa tele o tou e whai mā o hao ina ua tātou I loa e ātili ai ona whaasala ina o tātou. It's one of the verse ona il mata upu mua mata upu e lua o tusi Jakopo. O lai tara no o Jakopo I o le tasi o whai a onga. O lai fu iha o Jakopo le tusi pa ia. Ai o lea lai mai le whautuanga Jakopo. Wai to tele nisio I la toua. Boy, o tusi pa ia. But this is one of the thing e tatau ona mata halai. O tusi pa ia. I le whaapeo lo fia o onga tusi pa ia e alua o hao. Yeah, one of the reason e sili atu le whaasalaina pe sili atu le whaamasinonga le atua I le whaia onga o afu ono ia laua nei loa tangata na te leiloa. Mia na la iona whae tete awale alo a ortus pa ia ono le mana o iloa e tangata I au fuine ia o onga kus pa ia onga le it's just a warning la au mele tu spa ia. O la fu au mai Jakopo wa o ia o whaia onga tu spa ia. Famila ia. O usoi, au are to a tele o tou ia whai mā o ao, ina ua tātou I loa, e ātili ai ona whaasalaina o I tātou. Much giveth, much require. O le tele o lo I loa tu spa ia, o le tele fu ina o le mea o laea, expecte le atua mai atu oi. Po o le tele fu o mea te a o ina, o le tele fu ina o le whamasinonga le atua e o lalai lau a onga. Amen. Thank God for mercy. Ia ofo ia ka ika ia le aka ke la unga kuspa ia, but I'm not perfect. Paul says this way, for me I am not there. O te le ei o a lea lavo kia, tamu whai. O lea lava lai la unga le upo le atua in a high level, ia po le tūlanga maua lunga o standard le upo le atua. O le tamu whai e ave le upo le atua ilona la asanga maua lunga. O na tātou tamu whai umare tātou te hae lunga. Ai o te le mana o au mai le upo le atua ilalo. Te whai mai ngisi, ngai ke la unga maua lunga kere me kia o inga. Pa, e siri le tātou la unga ino le upo le atua ilunga I. O na tātou tamu whai le tātou te hae ia tātou ausia. A tātou le ausia, at least o lai maua lunga la asanga. Nei lor tātou au mai o le upo le atua ilalo inei. Tu sa lava pete reachinga, o la lava e maua lalo. Mea nā leina tā ua pero tātou tala noa I le upo le atua. Raise the standard in his word. Amen. Whamaila ia, a wā o mea e tele e se ai I tātou uma, a le se tasi I le upu, o le tangata lea ua sao na te mawhaia fo'i o na tāofi I le tino uma. Whamai a whaia le se le tangata I le upu, o le upu. Amen. Na te tāofia lo na tino a toa lava. Amen. O a lava ni tūlanga I eilo tino ma le soifuanga le nei, e tasi ale mea o lai milo miloa. O lai milo le ka mai fo e uli, o le a lau whaiva. Le la tātou ua tātou tanoa I whamila ia. Whaauta, ua tātou a vane whaangutu I ngutu o solo whanua, ia la tau usi tai mai a te I tātou. Ua tātou riliwa I fo'i o la tau tino uma. Whaauta mai fo'i I waa, e ui lava ona te tele ma whaalele lea I matangi te tele. E li ua I le foe uli I te hiti lava I le mea e manao I ai le tautai. Hallelujah. Whamai le tala le tuspa ia wa whaatusa lo tātou lau whaiva le solo whanua o I le whaangutu o le solo whanua. Whamai po le ale te leil o le whea o le tino lea o le solo whanua malona mālosi lai ai. Po o whea foe le direction lai alu I le solo whanua. E whaatonu umai lea e le whaangutu lai le ngutu o le solo whanua. Le tamai ua mea le wha maule le ngutu o solo whanua. Po le a lava le masau le alo solo whanua a toso ua tū le solo whanua. Pe sui fo le mea e wha tonu lava le tangata lai lunga. E usi tai le solo whanua I le wha ngutu lai toso. Po o whea lava la le tū lai alo solo whanua lai ka mo I lona malosi a o le tamai wha nguku lava le ngā na te tau fia o maratino o le solo whanua. Whamelo tala tuspa I e wha pe nao tātou lau whaiva.
Lai whaatu sal tus pa ia. Whai mai lola i o le si whaatu sang. Peo na vai a kopo i le tele o vai tutonu a. Tutonu Israelu i mo. O man tua fo o le vai tau lea. O le tele i o mo me o va o fe whaatau wa inga. Trading sa i le vai tau lea. A tonu i e tele ni va o fe whaatau wa inga i le vai tau. La fungi kilo i a kopo le mai le whaatau ta inga fo mai. Whaauta foi. Mai foi. I va a e hui lava ona te tele. Ma whaale le lea i matangi te tele. E li ua i le foi uli i tihiti lava i le mea e manao i ai le tautai. Haleluia, o tātou i loa uma lava la. Le vaa te le. Po le a lava le te le i thea o lona va, o le vaa. Ai tasi lava le nei foi uli e milo milo. O ina e fua i ahile. Excuse me. Haleluia. So ko mawhakua aku so le. Excuse me guys. Po le a lava le te le i thea o le vaa. Ai whaalongo pe li liu atoa le vaa i le foi uri ia tātou whaatita inga la ia a o le vaa e alu ia pa o le vaa alu kero e au i o le vaa e alu sa vaa i e alu laku i upole alu sa vaa. O le tele o teimi e leta tai e vai se vaa nganga whaliu mea whaapea alu ro whaapea a foi e hele teimi te vaa i you know it's like pe o nai minute pe tolu pe 5 minute o lai ta hofi lea ele tautai. Le foi ulo le vaa i le teimi mimilo i le vaa. E mimilo lo le vaa. You know, it take times. Ai alu ai, wana whaasanga le vaa i le mea alu iai. E whaalongo umana le vaa te le po le e usi tai le vaa a toa lava ma le tino le vaa te le po le a fo i le maa losi feo le matangi. I lao le vaa i le mea alu ai. Feo le maa losi feo le makangi. E le mawhai le maa losi o le matangi ona tau fiere me vi milo le va pe a mi milo le foi udi. A o na mi milo le foi udi. Po le a lava le malo si fiore makangi e mi milo ale va. A se a o no le a o le foi udi i titi o ka mai mea la i titi ya. Fo me le tala tu spa ia fa pe nao tato lo faiva. A tonu o le a lava po ua umi. Po o le ale umi pe ua fia tau sanga i lo wola malo soifua o e ola o e tau tala le oti, po e tautala foi i mai o le tino pe no ta ua le vai aso na te nei, to tele nisi o tangata wala tau fetu uina aso lo la tau wola mwhai mai, ia o le mai lava nei al mato a inga o le kanesa, ia o le mai lava nei al mato a inga o le mai suka, ia po o le mai fatu, ua whai mai o la tau e ona le mai ua foi, ua tautala, matu for tala tu spa ia, for matala tu spa ia, think before you speak. Ma fau mua ai te le tautala. Asia, fai tete i le upo te tautala i mena e fumetala tu spa ia. Ma fau mua ai te le tautala. Ina ia e loa sa o le upo le te tautala ai. Wala e fumetala tu spa ia foi upo e lua fo mai. O wa o mea e tele se ai i tātou uma. A le se tasi i le upu o le tangata lea ua sao. A fai e te le se i le upu, mea nai whamatala tu spa ia, ma fau mua, ai le i fai le tala. E te mua e ma fau, fato a fai la i o le tala. Ina ia sa o le upu e te tau tala ai, ia whate ta inga la, you know, sometimes, e le tala fo i lele a whio tangata e moa e ti ngā le ulu le migraines, e le tala fo le, I get migraines. Tu so lai foi mai, I get migraine. Tu so lai expect for in migraine e toi tupu. Or sometimes la tu te whaongaina le upu sometimes. Sometimes you know, I get migraines. Ia pole si teimi e foi mai, every time e a foi. O ke alu i le la, I always, pe o lai la tu te prophesy-ina ia le me tupu. Ai me le sui e le ngangana e te whaongaina. Pe te whaongaina le tala fo le, I have had migraine. Tu so lai past tense, wa uma. Tu sa lava pe fato a 2 minute. I have had migraine. O lona winga. E te le o prophesy-ina le migraine. Pe te le o, fo ino le mea, prophesy-ina le ti ngā o lo ulu, pe te le o prophesy-ina le kānesa. A laua e tala no, o laua wai e le mawhaina tātou tina-ina le fact, po le mea o lai tupu. E mawhai ona tātou wa, speak by faith. O tātou talitonu mea nai whamatala tu spa ia tala iopu o te fili ia upu.
Fa bena fo tu sia la ale fa ta oto for my choose your words wisely. Ia e fili au upu male poto a wa o loa fa fofonga Jehova. Ia e fili lau upu na te fai lau tala na la fai fili male poto. Me na metal tu spa ia think before you speak. Ma fau mua ai tele I fai se tala ai se a. Le na tatou fai tau fa ta oto for my ua mai le ia I tatou e a tatou upu. Mo kako koe lave la vea ia kako upu. O upu no tātou lafo au kako koe a lave la vea peo le apo ngā leve valea. Wa whaua ia le afo le apo ngā leve. Peo o spite of o le apo ngā leve o le alfa sa mo spite o apo ngā leve a. Ia nga. Wo koe whaua nga ia le web. Ai toi lave la vea ia na ia. So o le mea na ia lai ona tātou a fili a tātou upu. Ma fau mua ai te le I whaia se tala. E o I mea ai aua nei e la foa le oti ono le la tātou o tu le I le vahenga tā ua nafu mai la ia e whaapea fo I le lau whaiva o le mea I tihiti lea a ua lafo upu whaasau siri whauta o le afi tihiti e mua I le vao la au e tele o le lau whaiva o le afi lea o le whaapuenga o a mio leanga ua whaapea ona tuuina le laulau whaiva I o tātou I tū tino, o loo leanga ai le tino uma. Ua whaamuina ai le o langa nei uma lava, ua whaamuina fo I le nā mai kena. E mawhai ona whaalatahina, ua uma fo I ona whaalatahina I le poto o tangata o manu a mio ese o manu fe ai ma manu felelei, o mea fe tolofi ma mea ola I le sami, peitai. E le mawhai e se tasi tangata, o na whaalata I le laulau whaiva, o le mea leanga e le matauwhia, ua tumu I mea o ona e oti ai. O lea ua tātou vivi ai I le atua I le tamaha, o lea foi ua tātou whetuu ai, I tangata ua whaia e fōlinga I le atua. Amen, it's paused there. For mai o lea ua tātou vivi ai le atua, le tama, o lea foi ua tātou whetuu ai I tangata ua whaia e fōlinga I le atua. Le laulau whaiva e tasi. Lafa matalu tu spa I e leise se mawhaina I a whaalata ina. Ia atonu nā lau fo mai leisi le teimi ne ia o le ara me kako kalangoi pe a whai leise se mwhainga whaalaka inga laulau whaiva. E le te au mai el tu spa ia le fautuanga ia te I tātou laulau whaiva pe a whai e le mawhaina tātou whaia. E mawhaina tātou whaia. A ele o tala noa la le tu spa ia I le tango a u whaalata le laulau whaiva o le istangata pe tango a u sui le upe tau talai oe. No. E na o oe lava. E te tango oe sui le upe te tau talai e le ise mawhaina whaalata ina laulau whaiva. Po ai lava ni tangata tātou te taratala noa, kako kalkalngor gaming e oka, se makau kia ole, fōlinga, e afu I le au le leo fōlinga o tangata e whaali mai atu ai. Ese le makau kia, aina o na mai lava o lo pātua. E wa aila iai, I le kele o me o ona lai lau whaiva, I le whainga o kala. Okay. Ki loanga fuwet kanga we ma fu fa wai. O ki ro kalangor kanga o lo kalangor ya oi. O kalangor ka ko ya ka ko. Ina ia mawhai ona o mea umai ia o ina I tātou. Tātou o mo mual salamo. Salamo lona mata upo se fulu malelua. Le tātou va ai I se tasio vaenga o lo fa peona fa ono I tangata I le atua. E fai upu le. Ki highlight tatu nei fai upu ia tātou te fai mafau whaunga iei. E mta upu lea. E sfulua. Fa maritala. Meritala I foi. Al fai salamo. Yo vai. Ia e whaaola mai. Help me, Lord. Yo vai. Ia e whaaola mai. A wā ua umatangata mio atua. A wā ua mawai e ua whaamaoni nei le whanau a tangata. Ua le ai
ni tangata mi o tua, ua le ai ni tangata wha maoni le whanau o tangata. Fo mai le tala le whaisalamu, le atua, wha aola mai. Ua le ai ni tangata mi o tua, ni tangata wha maoni le whanau o tangata. Ei nisi. A o pau yo ko ngaka i le maua, fo mai la ia. O loo tau tala le tangata i le late tua oi i mea pepelo, tu so wale ai ni tangata a mi o tua, ua mawai fo i tangata wha maoni mai whanau o tangata wale ai nisi, fo mai la i o whaisalamo, le atua, fe sosoangi mai. Help me, Lord. Fo mai la ia, o loo tau tala le tangata i le late tua oi i mea pepelo, o loo la tau tala i lau mutu mole ma le wha loto lua. Pau i o to inga tangata ia le ua maua i le o langa le taimire nei, o tangata ea, e tangata tau tala malantua o i mea pepelo, speaking vain, ma tau tala i lau mutu mole ma le wha loto lua. Fo mai la ia, e vavai ese e Yehova lau mutu mole umalava. Ma le lau mutu e tautala i mea wha sauseli. No whai le se o vaenga na, if you want to keep your lips, vai o lau mutu ai, meta dus pa ia e tipi e le atua. Pe vavai ese e le atua, lau mutu wha ole. For may the Lord cut off all flattering lips and the tongue that speaks proud things. If you want to keep your lips, if you want to keep your lips, speak life. For mai le tala le tusi pa ia i lunga le vahenga le ilunga. For mai, o loo tau tala le tangata i le la tutua o i mea pepelo, o loo la tau tala i lau mutu mole ma le wha loto lua. E mavae ese Yehova o lau mutu mole umalava, ma le lau whaiva e tau tala i mea wha sausili. O le whai upu le whafu mai, o e ua whai mai, o tātou lau whaiva tātou te manu malo ai, o tātou lau mutu, o tātou lava ia, o ai ea so tātou wali. Mana i le whaperitani e te mawele wingo whai upu, who have said, with our tongue we will prevail, our lips are our own, who is Lord over us? Foi mai le tala, ia tanga wha upu se whai upu whaingo fia o tangata i o whai mai. E pule lava hau le upu te tau tala i, reise se pule mai, that's o le wha winga ina wha whaingo fia na. Waingi ka ngaka fo i e kau kala lako, e pule lako i lako kala e whai ako e wha mai, I'm just voicing my opinion. E pule hau le upu kau kala ai. E pule lava o to inga tangata la na reta no dus pa ia lea. Tangata ia, wha mai e pule lava la to ia la to upu. God or the Lord, God or Jesus is not the Lord over their mouth, over their lips. O lea tua, po o Yesu, o lea li le o lato upu, fo mai le tala, mai, who is the Lord over us? O lae lato te le o ilo, o yeisesi o atua i lunga o lato la mutu. O to ingata ngata laia, le tamai le e afoi, e pure lava la ko ia la ko kala, o le si tu low lava, o le ma fau yo upu e tau talai, e afai a ko e mai, e pule a u ya upu, wa upu, o la wa Facebook, o la wa status, e pule a u ia kia, pule a u le upu kau kala ai. Freedom of speech. To ingata ngata na le tano tus pa ia. For my little tus pa ia, the Lord will cut their lips. For my little tus pa ia, ole te lele ole a fianga o tangata le wele ting, ai maise le taimi le nei. To o tele tangata, for my, that's me, ke ofa ui ko le masangi o kala. You need to change. Tu na meo for my, wa kala ke ofa ui ko le ko masangi o kala ma whaingo o kala wa ia winga nga, o winga la ko ingo anga kala la, change. Ele o lai se anganga. I don't care, po ua fia ni tau sanga taluna fai, change. For mai le tala le tuspa ia, for mai eva vai ese ina i ova lau mutu mole umalava, ma le lau whaiva e tau tala I mea wha sausili. For mai tala whai salamo, help us Lord. I say, ua toa tele tangata, sa vali mai lea for mai, ese le maanga i o lo ofu,
Mangi, ai se kauma kālo o fua. Ese lau au le lei. E ngā mea le kua mai, that's the ugliest thing I ever see in this world. You know how many people are doing that? Tama ia wha ngutu lua, sau iau luma, e ala na mana ia upu o ngolai mua mai se tupe, pe mua mai se mea. E tau ma whai e te wala tō upu, langa lai mua mai le kupe pe mua mai se mea i, o le suwiti ia, e ngā mea lo kua mai, ma kua i ala ue lau wha vale, hanga, o le ofu piko isi, e wa ai oi I maka. Kia wa ai se I kango fo I fufuru maka, ma se I selu le uru sau waiso. Tangata wha ngutu lua. To inga tangata lana le tau tala tu spa ia. Tamala ia, le matala tu spa ia. O e ua whai mai. O tātou lau whaiva tātou te manu malo ai. O tātou lau ngutu, o tātou lava ia. O ai ea so tātou wali. Kama ia. Fo mai o lātou ngutu. E pule e ala kou. So, if Jesus is not the Lord of your tongue, He is not the Lord at all. If He's not the Lord of your tongue or the Lord of your mouth, He's not the Lord, at all. Ona fo yo Yesu a fe a vele tua ma Yesu ma li I lo o langa lo no wingo ia fo yo le li I lo feiva ma le li I upu ma le li I me te faia. O ia lau le li o mea lava. Au tangata lea foi mai e puleanga ia langa upu e kaukalai. I can say whatever I can say anytime. Tu salava. Hei masisi e pule o ki pulea ia upu e kalafo. Kere pole peki ngā sisi. Tala ia tangata e whai. I don't care. E le fili ala tō upu. Esea, fo mai langa e pule ala tō ia la tō upu. O I tu ainga tangata la ia le tano tuspa ia fo mai la ia. E vai ese ina I e ova lau ngutu mole umalaba. Ma le lau whaiva e tau tala I mea whaasau sili. Amen. Fo mai vai ese ina e le atua. Mana tua I la I ore tala so lau. A so lau whainga luenga I le ti ore lau fau. E le mole ka mai clip fo ile o ta mai vi fo ino le mea. Ta mai tala mali e fo ile masalina na fai e break ka implo kala me le ti o le tala la ko fa makala kua. So le kala fa ka lionga. O lionga la. E a fo ino o ia lea o tangata umala vai e o se o. Po tangata e o se o. E a fo ave le paleonga. O tangata umalava o tangata le pa ia o so kanga le pa ia e ave mera I lionga o kanga ka pa ia e ave o ia fo ngole me e o ia ana ile ola alu la yo fa masingonga o kanga ka umalava le pa ia ave mo o le pa lionga ai ke wala ku angelu sia se ku pa lionga soli o vainga umalava o kingo kanga ka manga ai lionga anga o lau muku ala I kokoi. E kulo lionga vea kulo le fo ia le afo. Vea kulo la ia angeru lionga. Ai me ole ai malau muku afo merkala ai fo a lionga. Paua io me le vivi. Nga o lau muku ala pa ia la vivi. A o se upu ile kingo akoa. Le ima se me pa ia. Wa ngale paua ia nga le sai vivi e muku la va nga ia paua io me le kokoi. Ia o so le tala na le na nga ola ukala nga o kala mali e le sa fa ia sona pro kala me ma sa no funga o kai ki mo break for ile e pe ka fa pe nga me tala tu spa ia e ta tu la mutu fa me le ta tu spa ia va vai e se ina I ova la mutu mole umalava ma le lau faiva e tau tala I mea fa sau sili o tangata ia le fai mai o la tu lau mutu e pule ala tu ia la tu upu e le ma fau ia la to upu e le tala stasio fa ia onga masalina fai if you don't have something nice to say shut up ale se tala ma na ia te faia e no sa tala iPhone amatia le ka vo le put the shut to the up ale se tala shut up ale se tala ma na ia te faia just put the shut to the up no fo fa pena e sili le aua le fio sautala, na ilo le fio sautala, a fia o mai, le olanga, pe a fia hai. E mua lava, tato wole tusi ai fo, e ta aua I o tato upu. E mua lava a vea o tato lau faiva wara, tala lena le tato fai taua nei fai mai. O e ua fai mai, o tato lau faiva, tato te manu malo ai. O tato lau ngutu, o tato o tato lava ia. O ai ea so tato wali.
Ia, po o te whaupu whaawhaingo fia ina umale nā paraphrase whaapea o tangata ia le whai mai o tātou ngutu e pule lava tātou ia tātou tala. Leise se kao fia o e mai lau freedom of speech. Ai me tala tus pa ia think before you speak o i toi ngata la ia. Ai mana tua o tau. O le whai mai, e le ai seisi e a vea maali i o lātou lau whaiva. O le mea mua lava, e mua a vea maali i ma whaaola i lo wolanga. O lau whaiva. Tato wola iai, e mua sui. Totono le tusia Roma. Roma lona mata upo se fulu. What's our time? Amen. Roma mata upo se fulu. O lea e tala no tato, let's pick up from verse 6 for mai. A o lea mio tonu e maua i le wha atua, ua wha apea o na whai mai. Aua le wha apea ifo i lo loto. Mai aua le wha apea ifo i lo loto. O ai se e alua e i le langi. O lona winga ina ia a amia ke riso ia maliwifo. Pe wha apea, o ai se e aluifo i le mea loloto. O lona winga, ona ia a amia ke riso ia maliwa e na ye uoti. A o le a ua whai mai. A o le a ua whai mai. Ai, ua lata i ate oile upu. O ilo ngutu ma lo loto. O le upu lea o le whaatuotua. O mātou o tāla i atuai. Whamai le tāla tuspo ia aua nei o tātou whaapea ifo. E alua e seisi le langi. A o le tana no i le whaoratanga. Mo le whaoratanga. Au fo ini whaapea e alu ifo seisi le mea loto. Mia o le alu le langi ma le alu le mea loto. O le ngā ruenga kele le mea whai. Mai au nei whaapea ifo seisi. Ai whamai tāla tuspa ia. O ai se alu ifo i le mea loto. O lona winga ona ia ami a ke riso ia maliwa e na ye uoti. A o le a ua whai mai ai. Ua lata ia te oe le upu. O i lo ngutu ma lo loto. O le upu lea, o le whaatuotua o mātou o tāla i atuai. E mua lava sui e le atua, pe mua a vea Yesu ma whaaola o ia ma foi. Ia, the Lord over your tongue. That's the first thing e mua sui e le atua o le upu. Le lora wha mea i, a whai e te tautino i lo ngutu i le alii o Yesu ma tari tonu i lo loto, ua toi whaatu ina mai o ia e le atua na ye uoti, e whaaola ina ai oi. A wā o le loto a tari tonu ai, e o mai ai le a mio tonu, a o le ngutu a tautino ai, e o mai ai le ola. A wā ua whaapea mai le tusi, e le maa se tasi e whaatuotua i hateia. Amen. E mua lava, mo ila tou e whai mai, oh, pulea ua ukala e whai, pulea ua ukala e whai, I can say whatever I want to say. You know, pulea ukala e whai pare mia o Samoa. Pulea ua ukala e whai ia pai mala whai. You know, pulea ua ukala e whai ko finge i o mākua. Pulea ua ukala e whai. You know, sometimes people e tāngofi whai ngoala tō whanau i tai whau. E nisi o whalongo whai mai, mo meo o a whai. Be careful for i tangata o atu i lau whale. O atu si i lau tama whai mai, ka mai ke mongi lea. Be careful with those people. Tangata i atu si i tō whanau e whai mai o mo meo ka mai ke mongi. Pe o lai tala ulai. Be careful with those people. E wha o ngai le ti a polo, why? Because now they prophesy over their life. Latu le si kangaka le ma fau lona fofonga. Latu si i le tama oe o le mea alofa mai le tua. Kango fe ku ure kama. Tango fe tu ula utama fo mai. Moi o le mangu ki le mea. Moi o le maile le mea. Fo mai. Ai e afsi vai maka. Pingi maka se moi kolo. Ai e se moi ko kolo. Ngi kama kiki ma. Pe e fia maa lia iai. Be careful with those people. E tasi o tangata na latu fo. I tau la fulang kala fa pe ngai lo nis. La kau sisi lo nis e kau whailang kala ngā whakwai. A le isa o kala maa ngai e whaia. E no, mana ele maa puni. Yeah, actually that's what I was saying. Ola utala na sa whai. Mana ele le sipi o lo mutu. Pe a whai le isa utala maa nei o whai e lunga tametiti. Ona ura sau oe ora ka malesi ro makua ele ma fau le fonga. Sau fe tu ura ta malesi fa fine. Pe sau fe tu ura ta malesi you know, tato wo ai me sau. Ono le melea, wa tele ina feola I fea tato whanau, wa a fiola to o langa. Ai se ono upu hau kanga kalafo I lunga. Na ilo e tamaiti. Ai maise lava. Ai kalafo lai au ngā le tua. E o ofo I mātua. O le si u whai ngoa la to whanau.
Mi se le maka I mai le ngale se too low lava lo ngutu malafi wale mi le tupu le tato te ilo umalava tupu. But that's where lo te mana o te alu ia o ta ua vaenga nei ona ele le lava ta ua pea ina ia wa a fei tato upu ole ale mafai ona ta u ona fa matala ina mea moni le tupu tono tato wala masoi fua. A ole lava tato te ta lafo upu nei e fa mai ole ola maleoti o lai le pule le lau faiva ole me se la o le sau ka malisi lo matua ele ma fau no fafonga sau fe tu ta malisi fa fini o lai ta mo faina ia speak life over it. Me na tfatu ai fa itete ista ngata ki no your friends mtangata yo tu lu ilo fale ina tu yo to fa na mtanga fa ingo fa pe na ta miti fa ingo ta mito te moni fa mai so se fa ai pe makos ke moni se o kama ke moni ya ke kiki nga ele mali asia e ola fita miti fa pe na lo la to wola ola fita miti wa afio la to so fu asia o me le ta lafo fa mai wa mai le ie u potato mutu. O mai le ie upo tato mutu. O le ola ma le oti o la e le pule le laulau whaiva pēno whai atu. E mua lava a apale atua sui le upo e tautala hele tangata. Mua lava sui le laulau whaiva. Whamea, tari tonu le loto, ma tau tino I le mutu e o mai le ola. That's how we born again. O le awala le nana tātoua, whanau fo winai, esea, o le awala na whai I tātou e le atua. Tari tonu ma tautala o na ola lea. O le atua la, na tautala le atua I le si o manga o na iai lea. O oe mahau, e te fausia ia loua si o manga ea upu. O lou a inga o lau ulu ngā lii, e le lei mea uma, e te fausia uma I le upu o lau fonga. E mawhai fo I ona e susunuina uma, mea le lei o lou o langa e upu o lau mutu. Le na tātou tala noa hai le vai ason tenei, o le afi mai kena, whaamuina I mea o ngā. Le ke kau mawhai aku lava e whailau pisi ngisi e leanga. Mane toa I ngā tautala fo I lele ua, foi, we speak death. E tautala lava I le toi lalo, kire mawhaia. Ia o le makiva, ia fusi mako ainga e au sange nge ainga e makikiva nge ainga. Ia o si mako ainga e makikiva. E le mea le mau wha lave, uma aku ngā kangu lesi, kangu aku lesi, whai aku le wha masingonga koe, uma aku lesi mea. Whai alu ka awari wha mai, e le anga ifo lesi mea, uma aku ngā whai lesi mea, koe le anga ifo lesi mea. E tupu ala, e sea, ona foi o la lava te prophesy, po o la lava te tautala I upu ia. O lau lava ngana le o masani ai. E mo kingoa, o mo foi ngā whai lesi mea ngā koe le anga lesi mea, o mo whai lesi mea koe le anga lesi mea, e sea, ona foi o lau ngana. Tonu na foi mai le isi mo kire karikongu ai, okay, it's up to you. Whai le tonu ai, o le tonu, tanu na whai tai wale, fo kanungo kwa uia. I'm the living proof o la tanu atuai. Kusa lava pele ise kupe kongo o lau bank account. Ele se mea la asu ila e tautala I fui le oti. Whaftai I le atua, ma vivi I le atua. Amen. Speak life. Matala tu spa ia, o le ola ma le oti. Meru tala o tu inatu ia te o tau te fili nei. Pe tau te filifilia le ola ma le oti. Ai fili le ola. Fai lau filifilinga wa o le mea o e fai. Fili oe, I le upu e te tautala ai, pe te tautala I le ola, pe te tautala I le oti. Whamaina tala tu spa ia, fili le ola, tautala I le ola. Whamai pui lau whaiva. Awane e anga sala, awane e la force upu le anga. Ine I te iwa a fia, lau o langa. Whamai o ise o fia ola, fia, maola manuia, yasolo no langa. Pui le lau whaiva. Se wa ai, sta mai mea lava po se ta mai vahenga lava o tātou tino. Ole te le I o lona a fianga I o tātou tangata. Whai lava te whai mai e te le mawhaia. Amen. Whai oi lava tangata fo mai e na te le mawhaia. Mautinoa na te le mawhaia. O tangata fo mai e na te mawhai. Mataltus pa ia I can do all things through Christ who strengthening me. Whai te whai mai e te mawhaia le whaatasi atu Iesu I ate oi. E te mawhaia. Matalona tala noa le upu. A mai tātou whanau, a haru le a onga whai ai. You can do, I can do all things through Christ who strengthens me. Whatai tai le upo le atua. I haru le tamai titi o laua. E mawhaino whai, awangi koe sauru kama kiki, lala ausu kama kiki le a onga whamai se, o se mkwai whaavad valea. Nga vai e o le whaingolo ofu. La oke ngiar kama kiki.
E halu ka makiki le i ole i la onga. Wa makua i maesai, matua i maesai sa eilo no loto. E alu fu mai ke valea, e le eise me le ilo yo langa, ke so o ilo ka maa, ke so o ia pai ma la fai, e whaapea ma whaapea. E o lana ia tātou whanau, matua ia a fia ia tātou upu. Olea, Samoa, o te leo whai atu whaapea o se mea, pia no tāua, e leo se mea le mo au, ma e leo se a o onga fwoi, a fwoi no e te lea ngai. O lea o onga le fionga pa ia lea tua, o le mea le ei oi. Manui ai lo a inga. Olea, tau tala i le ola. I don't care po ua lewa na tanga pepese i kou karikongunga ngai karikongunga i polea i sisi mea. If it's not in the Bible, don't believe it. E whai le tono tu spaia. A lawa au mai e le tu spaia. Fautuanga poto malea ta mai a te tātou te whaia. Amen. Ole, whai o tua i tātou tala. Ole ola ma le oti. Pia no whai atu. A e tautala i le ola. Pe e te tautala ina le upo le ola. Pe e te tautala ngia le a fionga le atua. A fionga pa ia le atua. A whi te tautala ngia. O na sau leo le atua whaatau nuula na upu. For mai le atua, I am ready to perform my word. Mai le atua, ua o sauni o te sau e whaatau nuu la o upu. On the other side, o la fu i sauliti a polo o omi oi. Se i e la foa se upo le oti. O le taimi lava te la foa i le upo le oti. O na sau leo le ti a polo e whaatau nuu le upo le oti. Ese a, ono o ia o lea, o le oti. O lea lai fai mai te tala tuspa ia, tau tala ngia pe e te tau tala i le upo le tufu mai, let him who speak the oracles of God. O ai lava e tau tala, yo tau tala ia fionga le atua. A e tau tala ngia la fionga le atua. O lea laua e tu ua lea vanoa i le atua e saua i e whaatau nuula na upu. Ai a e tau tala i le upo le oti, ma upo le whetou, ma upo le malaia. O na sau leo le ti a polo e whaatau nuu le upo le oti, ma le po la fo e a vea le whaatangana. I le ti a polo e na te whaatau nuu ina i le oti lungo se tamaititi. A whai o le tamaititi lai, lai titi, o e le matua e te lafo se upu fo mai o kamai ke mongi, o naua e whaatanga le ti a polo e o mai ke mongi ngofo ngā kamakiki. Tina alo sa whaapio nola mai o le whaamanuianga mai le atua, a o le nei wo tātou to ai upu. Wha mai e te ai i fua o lau mutu, o whee fua mai ai, o mea na e toto e ai e lava. Wha e tete lai le teimire nei, i upu tātou te la foa. Upu tātou te la foa, o na o le ola ma le oti, o lo i le pule le lau lo whaiva. To so o tātou plokalami le astofi asau nei, awa ne ngalo ia te o tau, mai le fiong pa ia le atua, ua mai le ia i tātou. E a tātou lava upu. Ua mai le ia ai i tātou, mai fotala tu spa ia, ua whaamasino ina i tātou. E upu o tātou lava ngutu. Amen. Le a tātou te talo. Talo nei e fiafi, ia, a whai fo i waini upu na e lafo i lungo lau whanau, ia, ni tala fo i na e whai i lungo lau lei loa, wa whamatala tu spa ia, ua whano tangata, ona o le le ai o se malamalama, atonu na e la foa upu, ona o lau le malamalama, ma lau le loa o le whina ngā lo le atua. Now you know. Lewa e loa. O le tangata wha maua lunga la, na te leta lia ina. A o le tangata loto maua lalo, e wha maua lalo fo mai o le tala tu spa ia e te ele atua i le wha maua lunga. Ai fo hailo na lofa tu noa i le loto maua lalo. A whai te wha maua lalo, mai au upu na lafo i lau whanau, ma upu na e tau tala imani whetu na e lafo ma upu le oti. A whai te wha maua lalo i le fiafi le nei, fo mai la ia, ona maua le oe lea lofa o le atua, le lofa tu noa o le atua e lavia ia oe. Ma lavia ia lo a inga, ma lavia inga, ma whaalelea ni me ua whaaleanga ina i upu na e la foa. Ai a whaila te wha mawalunga le fiafi le nei mai whai mai, ai o a uia kala e whape ngāra uia nutu. Whamela tāra tuspa ia e te ele atua i le wha mawalunga. Pule oe pe te talia i lo roto. Ai mole le leo oe, o le ola ma le oti, na ile pule lo whaiva, o lauta uti nonga fo i ma lauta talo le fiafi le nei, e whai e lo motu, po lo whaiva, e lavia i ai oe. Tari tonu i lo roto, ma tātou wo i lumo le tatalo.
Amen. E whaamangaloina ia tātou anga sala. Whataita mai upo te talo nei pe a whai e te manao e te whaamawalalo i le tua. Ini upu na e la foa i lunga o lau whanau, ni upu na e tau talai. Whataita mai upo te talo nei. Le tua mātou tamā. Wa o whaalongo i lau upu. Wa o salamo i lo nei tangata i lo loto. Wa o wiloa. O le ola maleoti. O lo i le pule o le laulau whaiva. Tamā o whaalongolongo i lau upu le neia fiafi wa o tatonu i lo loto. Na e whaia hao i lo whatusa. Na e fina ngalo fo'i. O te wha o hao ia te oe. Le neia fiafi. O te si iti atu ailo ni tangata ia te oe mo o wha maua lalo i o luma. I le toto o Yesu Keriso. Se e wha mahangalo mai ai a uanga sala. Wa o sala mo mai upu na o la foina. Wa o sala mo ta mai upu na o te toina. E le ngata i ola o lau whanau. O lo ainga. O lau urunga lii. O lau pisinisi. Ma lo si o manga. O upu na o lafo i lo wha asau sili. Tama, se e alofa, wha mangalo mai a te au i le toto Yesu Keriso. Wha lea o ngā ina, ia ni upu na o lafo. Ono o lo uvalea, ma lo uvai. I le neia fiafi o te talia ai, le upu le ola, ma o fili ai, o te tautala i le ola. E ola ai lo ainga, ma ola ai lo nei tangata. E wha fia i a te oe, le tua lo mātou ta mā. Fesoasoa ni mai o e ta mai lau sāwalinga, whaaleanganga, ia mawhai ono o a fili ma le poto upu o te tautala ai, ia o tautala iaua fionga, ma upu le ola i aso umolo wola, ono le suafa o Yesu Keriso, wole ma wala aua tuwai nei. Amene ma amene. Hallelujah. E se le tāua. Tāua upu e tātou te tautala ai. O upu tātou te lafo. O upu tātou te... so se mea lava. So o se mea. Lunga o lau urunga lii, o lau whanau, o lau wolanga, o lau ekalesia. Everything. E li liu umai le lau whaiva. O lau tino. Tautala i lau tino. O na whaalava lava, o malolo, I speak life. Tautala i le ola, o na eva aia leo aso le lei. Whamanuia le atua ia te oi sa moa. Whamanuia le atua i lau sāwalinga. I le nei fo i mai aso. O le awha peona to e so o ina tātou a onga i le aso tofi. Po le aso tofi. O le awha peona tātou tanoi le no wha peo te tā ua. E anisi o vaenga whātatau le te le, ia po le tele o a fianga o lo tātou o langa ia tātou upu. Nei lo upu a isi tangata. Ia wa o meana o lo whapeona a fia ai. Aua ne i toe mai le ia i tātou e upu o tātou mutu. Whamanuia le tua ia te o tau sa moa. E le nei fo ia fiafi. Fo i pēlevi inga i le tua. Ia tango share tātou prokalame. A veo sa whamanuia ngai seisi. Malavia ia i fo i se ola. I nei fo ia fiafi. Le tua mātou tamā whaafitai lo walofa mlo wangale lei. Whaafitai lo wa o mai. Loa o ai mai whaafitai lo upu. Whaapira mātou tatano ai. Mo ai so mātou whaasilinga malosi whaaleanganga. Whaafo ia ili vi inga i la ua fio. Tu mau atu le vi inga ia te oe lo mātou atua. Lo mātou walii. Nei ma se ia ho i le whaavavau lava. Amene ma amene. Ia o tātou o ongana ne fiafi. Tātou toi whailoa i le aso tofi. Ia, i le alofa mleanga le leo o tātou tāpau. Siri martemi nei. Alofa tele mo oe sa moa. Wha soifua ia. Even
There's no greater